Hey, ¿qué más, parceros y parceras? Estamos en otro video. Hey, ¿qué más, parceros y parceras? Hoy estamos en otro video para el canal y esta vez es un bike check, o sea, sobre pues mi cicla, ¿no? Y pues les voy a mostrar las partes. Bueno, empezamos con el marco es un Benz FX7 Evo, pues acá, pues ahí está. Y lo segundo tiene un manubrio Reaper Terror de los antiguitos. Después pasamos con la suspensión es una GW 1.1 y pues estos son unos discos, la verdad no me acuerdo la referencia ahorita. Y las corazas son unas metropolitanas, digamos, toda esta cosita es reflectiva, todo eso. Son 26, la suspensión es 27.5. Tengo... Los aros son unos de B45, los dos los tengo de B45. Ahorita los tengo personalizados. Nada, los rayos. Unos frenos hidráulicos MT Shimano 200. Unos Shimano MT 200. Tengo un sillín Velo Plus. La abrazadera es una GW normal, negra, pero pues yo la pinté de morado. Spec Nemesis. Digamos aquí tengo unos pedales Huelgo azules. Tengo una biela Sunrace. Es un plato Sunrace de 30 dientes. Acá tengo una Apache de 8 velocidades Shimano. Tengo un... ¡Ay! Pues ahorita casi se me cae la cicla, pero bueno, seguimos acá con el video. Entonces, pues es una Apache de 8 velocidades Shimano. El tensor sí es uno re malo, suave. O sea, no le he puesto uno mejor, pero sí quiero como cambiárselo por uno mejor. Tengo un shifter Shimano de 8 velocidades también para la Apache. Bueno, y aquí pasamos con las manzanas. Las manzanas son unas CCC 601, esa es la delantera. Y acá está pues la de atrás. También tengo el par, ¿no? Y pues así es como suena. Pero él le da hartos vueltas, ¿no? Y bueno, parceros, ahorita vamos a ir a un lavadero. Come on, my nigga, you go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a miss. The picture I paint is never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we'll run to the back, we can do this shit all again. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a miss. The picture I paint is never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we'll run to the back, we can do this shit all again. They all in the front, they show me love, them bitches, they bought their friends. Got racks in my pants and 10 in my hands, look how long I wait for this. I'm Mary Jeans with Dolce Gabbana, Fendi T, I might throw on the Pradas. I stay flying, I do what I wanna. Who the Prince of Flatbush? I'm the king of my hood. Now let's see how I look. DC to New York, just know we all good. But nigga, don't forget who was down for you. Most these bitches was clowning you. Switch on me, I never lied to you. Now you pull up, I got rounds for you. Yeah, yeah. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a miss. The picture I paint is never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we'll run to the back, we can do this shit all again. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a miss. The picture I paint is never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we'll run to the back, we can do this shit all again. We can do this shit all again. Knew what I wanted at the age of 10. No matter story or path, I always knew money was gonna be the end. Did what I want with no consequence. Now we gon' ball at the score again. We not allowed in the store again. I think cause we bought all the clothes again. All of them packages made a shit. Found a new beat and I made a hit. This is the story I started with. We got a boat to the max, couple bands on my neck, flying through cash and checks. You don't gotta second guess. I know I'ma be the best. I know I'ma be the best. Yeah, same nigga from the block, same nigga from. Parceros, hasta aquí llega el video de hoy. Espero les haya gustado y espero lo apoyen. La re buena para todos.